hun lo la tur hi engtin nge kan mu theyang nap tu ke mo kar le lama kan thil ti tum le ma chhop kan nei lam thil te hini lovin hun lo la tur entirnan kumsom ni kumsom ngan hun lam te hi engtiang in nge awma irin hun lo la tur han ngai ruat thiam hi harviu mai theya ama ro chu khovel top hun tur chung chang shilok na hi chu chi sang om ve a khovel mi thiam scientist na hun lo la tur kumsang khat kummak ta tuai khat le kumthluk le ding on som pangan hulam thleng te po aniang chu khovela top thei dan tur chung chang an chui ne hi hian bi chiang don ang miang tuna tanga kumsom nga na hun lo lom tura hian I han kal taila sikle sa danglam mek climate change hi chuti te walin alana salo kan khovel po achang kang to in digital economy ani to a mishring hian rangzo ka in kalpo na mode of transport tha kan nei to tuifin riat nuaya in kalpo na an siam te chuan khomol ho zong song hi ein zom tir vek to a taxi te po boruak ka an thlok to lei noi lama chena in tur te din ani to a cholmang turin khovel pon lama akal thei to pok khovel orbita khian space hotel te siam ani to a inti hlimna virtual reality po atak ang ni to in ahmuna omang chi in kan hre thei to ani kumza ahan diam le huna ero harsat na om chho tandona khovel pum sikle sa temperature chu degree celsius thumatranga degree celsius ngain kara alum chhodon khovel mun sang kholum le khokheng athleng dona africa a chuan sahara thaler zaulam pan mek chuan africa khomol pum pui hi alo khat deuh tho to a europe khomol chim lampang po a huam phato hei lo le a chuan ruat tui atlak tama wangin khovela thaler lian ber hi ramngo cha taka achang dona tui thiang lim in tur ni se atlem tel don khuarel chiat na tam tak athleng dona thlipui thliver hurricane an ti mai le ramkang na sat tak awmang Maldives Seychelles Fiji New York khopui zongzong Miami le Venice te chu tui nuaya anom to dona tui lianin ramtin deuh tho ti boi to donin entirnan Netherlands le Bangladesh te chu atur na zol big deuh tura ngai ani khovel lumzel global warming awang hian vurtlang te chu atui chak so ton le a hei hian tuifin riat chim chin chu centimeter somru ka tanga meter ni in karvela asang chhodon ani kumsang khat aral le huna ero tui chim chin sea level hi meter som ni zetin asang theidona vurtlang tuya wang hian North Atlantic tuifin riat monga deep water current hi amuang don ani global warming current hi tui temperature zirle al dana zerin ain siama amaro chu global warming awang hian tuifin riat tui hi alum chho to don baka vurtlang tuya tanga tui thiang hlim lo chuak te chu tuifin riat ta bok an luang lut vele don hei hian khovel hitar an ti mai Gulf Stream hi timong tel donin an nuwa abo don ani UK le Scandinavia te chuan an tur chun zom ngalanga Siberia ram vot luk ang zetin heng ram pani te hi avot vedon maro chu heti huna hi chuan mishing thiam na hi asang view to dona mishing genome hi an edit thiam to don baka cancer nat na le mitle bengshiat na thalo ang chi te an tidam thei to dona na do tu tur nanobat te chu mishing taksa chunga an da lut thei to ang mishing thuak le computer te chu thlunzom ni to donin data download thei ani to dona kutman ngai to lovin kan hriat na mangin internet te khoi thei ani to bokang scientist te soidanin kumsang hnuwa chuan khovel puma vurtlang zong song te hi atui zo vek to anga tui chim chin po hi meter somruk seta sang ani to ang hei hian khovel pian mang zong song hi an thlak tanglam tir dona European ram thren khat te North America a Atlantic vaw kam te China le India mun thren khat te chu tui hnuaya om to don ani Cardamom Hills hi clear car ani to anga khomol ain tui hian khovel mun hi alu azaw zok don ani mishing te hi kan la chun zom zel te ni chuan kumsing khat nuwa chuan mishing vunrong inang lo tak tak te hi are to dona vunrong inang khat vek ani to ang chun pachanga wana khian RCA tak mu thei ani dona supergiant Antares chu buak donin supernova achang don ani hemin nu kumsang ni emovela degree som ni pathuma kan khovel he exile tilt hi achesonanga
hei hian North Pole le South Pole te mun hi ain thlak thleng tir don ani singa nuwa chuan North America a tui kho thalian ber Niagara Falls hi natural erosion awangin to don lova khovel hian super volcanic eruption ama chon le don bok entirnan Yellowstone caldera khu aron ir chuak ani chuan kilometer zabil chunga thilnung zong zong hi tithifek donin hei hian North America khumol zong zong chu centimeter somthuma cha vutle vap khuin abo fek don ani he S cloud hian khovel pum hi bial point panga metara chain atom chuak fek dona ni eng hian kan khovel hi aron chun thleng thei don lo ti chuan volcanic winter a thleng chun zomanga hei hi new ice age anti chu ani ima sela ice age masa ang MMRA khachu ani don lova northern hemisphere zong zong deuh tho chu vur metar eng masa ta chain bo fek donin Scandinavia Europe Canada le Siberia te hi atelang kummakta duai khat nuwa chuan khovel hi chutilutuka danglam alani don chuang lova khomol puile tuifin riat te hi chu anlom don tho ima sela khomol pui te hi tuna anom dan me ka tang hian kilometer somli panga atanga kilometer somruk in karvela anche son to dona Hawaii bul Pacific Ocean monga tlangkang lowi hi anti hi tuichunga ronom to don bokin clear kar thar aron siamang kummakta duai somnga nuwa po khomol te hi anla cha chunsom zel tona Australia hian Southeast Asia sudonin Africa in Eurasia suanga heng tectonic plate te anin sut nuwa chuan Mediterranean Sea khu boto donin aya Himalaya tlang ang tlukset alian tlang lian tak tak aron siam chuak don ani hemi hun lai vel hian khovela hian asteroid aron tlabokanga kummakta duai somruk panga kalta a dinosaur timang vek tu chikzulup ang tlukzet a hlaom kha aniang kummakta duai zanhi somnga nuwa chuan khomol che continental shifting hi atop to dona khomol zongsong te hi mun khata anin zom vek to don ani he khomol in zom dan tur hi chili in a thleng theya pakhat na chuan Atlantic Ocean hi alen vak ton lain Pacific Ocean hi ate thung dona America hian Antarctica sudonin Africa le Eurasia ten an ron som vele anga Australia hi alaya thung donin he supercontinent hi Novo Pangea anti panina chuan Atlantic Ocean hi abo thung dona supercontinent tang Pangea Proxima in siam donin Pacific Ocean hi alien ve thung don ani he khumol pui za som khwa set hi thaler ani anga northwest le southwest sa te tlang lian tak tak awmang pathumna chuan khumol pui zong zong te hi mun khat panin North Pole hian anin tok fek dona he hian supercontinent Amasia anti ain siamang palina chuan Pacific Ocean le Atlantic Ocean te hi an bo thung dona tuifin riat lian le zau tak ain siam thung don ani kummakta duai zariat nuwa chuan khovela carbon dioxide concentration hi atlaniam vek dona thingle pangpar te an thi tranang ozone layer hi bo to don bokin ni atranga ultraviolet ray local chu khovela hian alolu thei to dona multicellular life entirnan mishring thingle ramsa zongsong te hi an thi vek toang kumthluk leding on khat nuwa chuan ni khi tuna a en dan islet engamasa ta engin aeng to zok dona khovel sikle sa po hi choruala degree celsius somli pasari setalum ani toang vurtlang te chu an tuile vekanga hemin nuwa tuifin riata tuite hi tui huwa changchun zom donin khovel hi chu thaler khoro nunna theina mun ani to don lo kumthluk leding on thum le achan ve nuwa chuan khovel hi tuna Venus ang mei khi ani to dona borok lumsong ringot po hi degree celsius sangkhat za som thum set ani to don ani kumthluk leding on nga nuwa chuan ni khian thi lam apan dona tuna alen dan mek islet zani somnga chuanga lianin athang dona red giant antia achangang Mercury hi alem masaberanga adota Venus chuan kan chena khovel hian adot leang ni khian kan khovel hi loti chetalo po ni se ahem khorovek dona thilnung chun chu microorganism chi hi anni to don ani ti chuan kumthluk leding on riat nuwa chuan ni khi ake daranga alai mu kan khovel tiat lek muk thatak si white dwarf anti chi hi toang kumthluk leding on som pang nuwa chuan lumna le enga pek chu te chu zoi so in a chuayanga black dwarf a chang le don ani hemi hun hi chu mu thei ani don to lova
amu thei tu ber tur mihring te pawh hi kanom to lo mai thei hun lo om tura kan khovel om dan tur hi soilok nang chau lanima se ai ngam zong tal hi chuan chen na tlak lowa ala chang nge nge dona nima sela mihring te hi kan mang vek ton ti na ero ani kher lo in humna tur ngai tu nan kum tam tak aloma planet danga in sonemo khovel in herna kong orbit hi thlak thei ani mai thei Stephen Hawking khan khovel hi kum sang khat ematal chu mihring te hian anla lo chhun som theya arin thu lo soi to a hetiang ani awang hian kan mang mai lo nan space exploration hi cholovin anla nei chhun zom reng ani kan thil soi tak te hi tun mai a thleng tur niloma se ma hun lo lom tur chung chang hi enge ngai dan comment na lama khan lo soila channel hi lo la subscribe lo te ni chuan lo subscribe la video da thar lo mu zel theinan notification bell kha ilo on bok donia